Siemaneczko, ludziska, Maciek z tej strony, witam was bardzo serdecznie w 114 odcinku Rock'n'Roll Nation Express. Dziś o świetnej, choć docenionej dopiero po latach, solowej płycie legendarnego wokalisty klasycznego hard rocka. Dziś o Toolbox od Iana Gillana. Ponowne rozstanie z Deep Purple w 1989 zaowocowało powstaniem solowego albumu wokalisty Naked Thunder, który niestety nie osiągnął sukcesu, a single nie dostały się na listy przebojów. Sam Gillan też nie był za bardzo zadowolony z brzmienia płytki, więc przy kolejnej, nazwanej Toolbox, postanowił powrócić do korzeni i nagrać energiczny, pędzący rockowy album. Do współpracy zaprosił gitarzystę Steve'a Morrisa, basistę Bretta Bloomfielda i perkusistę Leonarda Hayes'a. Płytka ukazała się w sierpniu 1991 roku i otwiera je bujające Hang Me Out to Dry, gdzie na gitarze usłyszymy także Leslie'ego Westa. Kawałek jednak nie zapowiada mocy całej płyty. Robi to dopiero tytułowy Toolbox, jeden z moich ulubieńców krążka. Do faworytów zaliczę na pewno także przedsumną balladę Don't Hold Me Back, pędzące Pictures of Hell. Te kawałki pokazują niesamowitą formę wokalną Iana. W ucho wpadł mi także bluesowe Dirty Duck lekkie Candy Horizon i Dancing Nylon Shirt, zarówno część pierwsza, jak i druga. A także soczyste Bed of Nails. Najsłabiej zapamiętałem końcówkę płyty, czyli Guest Up, Everything I Need. Utwory te także nie były grane na żywo, choć myślę, że warto je sprawdzić. Album w czasie wydania nie odniósł aż tak gigantycznego sukcesu. Warto jednak wspomnieć o soczystej trasie koncertowej trwającej prawie 12 miesięcy i zahaczającej o Australię, Amerykę Południową i oczywiście Europę. W tym Polskę, gdzie głos Deep Purple po raz pierwszy wystąpił we Wrocławiu, Jastrzębiu-Zdroju i w Warszawie w grudniu 1991 roku. Co ciekawe, zaledwie 3 miesiące wcześniej podobną trasę po Europie odbyło Deep Purple z Joelem Turnerem na wokalu. Kwestią czasu był ponowny reunion wokalisty z zespołem. I tak się stało pod koniec 1992 roku, gdy Gillan wrócił do legendy rocka, by uczcić 25-lecie zespołu i nagrać kolejny album The Battle Rages On. Toolbox to konkretny solowy album od Gillana, jeden z moich ulubionych od tego wokalisty w ogóle. Czysty, rasowy, melodyjny hard rock z mocnym i energicznym wokalem Iana. To po prostu wchodzi. Polecam bardzo serdecznie sprawdzić tę płytkę, zostawiam ją 4/5, a was zapraszam do kolejnego odcinka już niebawem, tak więc lajkujcie, subujcie, komentujcie, zaglądajcie do opisu, wspierajcie mój kanał, jeśli chcecie i możecie, a my się widzimy już niebawem, tak więc nara!